Assalamu alaikum, Omar. Omar Fadi, abaraka, Omar. Ali programme share. Ali saama, ali saama, ali bee saama ke, you know. Yeah, okay, assalamu alaikum, baadiŋolu. Assalamu alaikum. Ŋa moo bee kontoŋ, mennu be jiibeeroo la saayiŋ teŋ, aniŋ atolu mennu fanaŋ, ali bi naa la jiibeeroo la ɲaato domandiŋ ke. N se moo bee kontoŋ ka a fo ali ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Current Affairs Show, ŋa naa ŋa political discussion domandiŋ ke bankoo la kuwolu to mennu be jee. Saayiŋ teŋ kuwolu fanaŋ fele be siyaariŋ. So, ŋa wolu doolu jiibee, ŋa i kacaa ɲoo kamma ŋa jiibee, baawo n na bankoo la situation o be ɲaameŋ, it's very sad. It's very, very, very sad. Zolian Manjang, barka Zolian. M baadiŋolu, n se patiyo kontoŋ, n na patiyo la ɲaatonkoolu, n se bee kontoŋ. Ka bo n na president la, His Excellency Lawyer Ousainou Numukunda Darboe, ka taa fo the last executives. N se bee kontoŋ ka duwaa i ye fo Ala se i so siimaayaa la, aniŋ jaati kendeyaa la, aniŋ Ala ye i tanka moo jawoolu la feeroo la, aniŋ moo jawoolu la tafoo la. Ala se bee tanka wo la. N na patiyo fanaŋ ka Ala daani fo Ala se barakoo, a ye wo tentendi jee, Ala se patiyo siimaayaa. Kuu wo kuu ye a loŋ ko a be funti la patiyo kono, meŋ be patiyo diyaamoo siyandi la patiyo kono, fo Ala se n tanka wolu bee la. Baawo Ala se n tanka noo wolu bee la. Moolu ka i la katoo ke le, moo kendoolu be i la katoolu ke la le. Bari moo doolu fanaŋ se tara jee, misaali fee, wolu se kuu ke meŋ ye a loŋ ko a be moo kendoolu la katoolu tiɲaa la, sabotage. So, n se Ala daani fo Ala se kambakiliŋyaa ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a be patiyo kono, ntolu wuluuta ŋa meŋ tara patiyo kono, fo Ala se wo tentendi. N be Ala daani la wo la baake. N na patiyo la militantsolu fanaŋ, very concerned, very patriotic citizens. Ka atolu fanaŋ ka duwaa ali ye, ka Ala daani fo moo wo moo be haaju wo haaju to, niŋ haaji kendoo le mu, Ala se a taa a ye a jara. Niŋ haaji le fanaŋ mu meŋ ye a loŋ ko a be ke la i mantooroo ti saama, hani niŋ i ye a je ko haaji kendoo le mu ite la jeeroo la, bari niŋ a be ke la i mantooroo ti saama, n se Ala daani fo Ala se hakiloo bondi wo haajoo kaŋ. Baawo wo le kummaayaata. Kuu meŋ be ke la i kayiroo ti saama, wo le kummaayaata. Niŋ siimaayaa be keeriŋ, feŋo bee ka ke noo le. Bii i ye kuu doo je, i ye a je ko wo mu i la saama le ti, walla nto wo mu i la kayiroo le ti, a si ke noo kayiree ti jee. Bari niŋ i tankata wo la, siimaayaata wo la, i ye jaati kendeyaa soto wo la, saama i ka naa kuu doo je, i ka duŋ meŋ kono, meŋ ka ke kayira baa ti. Wo le saabu a ka kummaayaa baake le n ka jee duwaa. Niŋ ŋa duwaa, walla nto ŋa natoolu soto, natoolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ke kuu kende ti, bari ŋa a je ko n na kayiroolu be jee, i be ke la n ye mantooroo ti saama, Ala se n na hakkiloolu bondi wolu kaŋ. N na kendemaalu mennu be ke la jamaanoo ye nafaa ti, bankoo ye nafaa ti, aniŋ ite faŋo ye nafaa ti, Ala se wolu doolu taa ka i monofaa. Ŋa wo duwaa waati wo waati. M baadiŋolu, ɲiŋ lookuŋo duuta baake. Aniŋ n bota ɲiŋ lookuŋo meŋ kono naŋ teŋ, i duuta baake. Baawo kuwolu funtita, mennu ye a loŋ ko bankoo la bundaa bambandiŋ baalu la kuwolu funtita. Meŋ keta n na 2023 budgetoo ɲiŋ ti. Budgetoo ɲiŋ niŋ i ye a jiibee, Bankudiŋo bee le jarajarata, moolu bee le kawaakuyaata baawo, niŋ i ye budgetolu compare, ŋa a loŋ ko Barrow la mansakundaa, i be baluu kaŋ Gambia diŋolu la kodoo la, i be baluu kaŋ Gambia fuwaaroolu la, in the name of budget ka a samba naŋ Gambia bankoo kaŋ. I si ɲiŋ budgetoo taa i ye a bee samba naŋ, komi ko i be ɲiŋ meŋ ke kaŋ naŋ teŋ, ɲiŋ 2023 budget, niŋ i ye a samba naŋ saayiŋ teŋ, a taata parliamentoo ɲiŋ kono. N ka kaawaa ɲiŋ amountoo ɲiŋ meŋ na, n be a expect la komi ko janniŋ i be a fo la ko saŋo be baŋ na koteke, a la Minister of Finance si muru n na depitee buŋo kono koteke, ka a yitandi i la ko i ye meŋ calculate nuŋ a maŋ sii, i ye kodoo doo taa i ye a lafeeyaa a kaŋ. Anduŋ wo le be ke la. Ɲiŋ kodoo nankamo meŋ ye a loŋ ko ŋa a moyi n tuloolu la, komi ko Fabakary Tombong Jatta wolu doolu la saŋo, i la karifaajoo saŋo kono, niŋ i ye a bee kafu ɲoo kaŋ a bi taa fo miliyoŋ 1, walla to meŋ sutiyaata miliyoŋ 2 la. I ye a loŋ wo mu masiiboo le ti. Ticaa, misaali fee, ticaa be karandiroo la karambuŋo to, a la saŋo joo, saŋo bee, niŋ i ye a bee kafu ɲoo kaŋ, kari 12, a maŋ dalasi 14000 sii. Ticaa meŋ ye a loŋ ko somandaa wo somandaa a bi taa la karambuŋo to, a be tara la jee, doolu faŋo be jee double shift. Niŋ i ye i la yearly salary kafu ɲoo kaŋ, it's less than 40,000 Gambian dalasis. But a speaker, Fabakary Tombong Jatta, meŋ ye a loŋ ko a daa be moolu le kono, mennu ye a loŋ ko insurgency, i ye wolu le samba naŋ Gambia bankoo kaŋ kabiriŋ Yaya Jammeh maŋ gaɲee. When ɲiŋ ticcaalu be fight kaŋ ka a je komi ko systemoo ɲiŋ ye change, Fabakary Tombong Jatta is gonna receive an yearly salary of nothing less than 2 million Gambian dalasis. Seedy Njie, the rebel himself, Seedy Njie be salary soto la meŋ ye a loŋ ko a bi taa la more than half million Gambian dalasis yearly salary. Wo niŋ a la benefitsolu maŋ clear. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko ɲiŋ lookuŋ tambilaa, kuwolu mennu funtita naŋ, they are very important things. Gambia ɲaŋ na ka n faŋolu juubee kuu ke le, ɲaŋ na ka a loŋ ne n na bankoo lafita meŋ na. Nte ŋa a miira, ɲiŋ kabiriŋ a funtita naŋ, budgetoo ɲiŋ kabiriŋ a naata, tooɲaa la mu n korontota ka diyaamu fannaa la meŋ ye a loŋ ko wo le mu depiteelu la loodaa ti a kuwo ɲiŋ kono. Baawo saayiŋ a fele a confirmta ko n na UDP depiteelu bee, hani kiliŋ a maŋ ke exceptionoo ti jee. N na depiteelu ŋa mennu bee tomboŋ, ntolu UDP diŋolu, depitee kiliŋ te jee meŋ ye a loŋ ko a sonta ɲiŋ budgetoo la. A depitee a kiliŋ te jee, hani n na minority leader meŋ keta Alhaji S Darboe ti, a maŋ soŋ a kuwo ɲiŋ na. I bee voteta le, walla i bee diyaamuta le against it. Ŋa a loŋ ko voting maŋ futa foloo. But i bee ka i la opinion ne fo the proposed budget ɲiŋ kaŋ. So, from Alhaji S Darboe to n na last parliamentarian, UDP ye feŋ wo feŋ select, i bee diyaamuta le against ɲiŋ budgetoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i lafita ka a samba naŋ. Woto wo, n be UDP depiteelu bee tentu la, n be i jayi la. Nte de ŋa ɲiŋ ne expect nuŋ komi ko wo le ɲaŋ na ka ke. N maŋ meŋ expect nuŋ wo le mu niŋ depitee meŋ funtita naŋ i ye a kuwo ɲiŋ bayi, bari i ye dandulaa ke bayiroo ɲiŋ na. Ɲiŋ budgetoo meŋ ye a loŋ ko a naata, depitee wo depitee ye a loŋ ko i be a kuwo bayi la, i ɲaŋ na ka a kuwo bayi le, bayiɲaa la meŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Komi ko Tuma Njie ye a ke ɲaameŋ. Anduŋ I'm very happy and proud that n na UDP depiteelu, i maŋ moolu disappoint once again. The footprints meŋ ye a loŋ ko n na UDP alifaalu ye meŋ tu mansakundaa kono, i la dookuwo mansakundaa kono a maŋ jamfa. From 2017 to 2018, 1 and half year i ye wo le dookuu mansakundaa kono. But i la footprints i ye meŋ tu mansakundaa kono, wo le something that is going to be emulating entirely. Amadou Sanneh la fiscal plan ɲiŋ, a la budgetoo ɲiŋ, a la timeoo kono, budgetoo ɲiŋ a ye meŋ landi depiteelu ɲaatiliŋo la. Niŋ i ye wo niŋ ɲiŋ budgetoo ɲiŋ taa i ye compare, i ka a loŋ ne ko moolu ye bankoo kanu ɲoo ti le. Moolu ye bankoo kanu ɲoo ti le, anduŋ moolu daajikoota ɲoo ti le. Baawo ɲiŋ mu disrespect le ti Gambia diŋolu ye. Samaa dookuulaalu loŋ baŋ, teacherlu loŋ baŋ, civil servantsolu loŋ, bee kewo. Ɲiŋ mu wolu ye disrespect le ti. A teacher meŋ ye a loŋ ko a ka wuli somandaa ka taa karandiroo la every single day, from morning to afternoon, a la yearly salary is less than 40,000 Gambian dalasis. Mennu la salary ka sii a kono, wolu le mu principalolu ti aniŋ the vice principals. Wolu la salary is less than 50,000 or 60,000 Gambian dalasis. This is the height of insult. N ka meŋ diyaamu. This is the height of insult. And in most cases, ɲiŋ teacherlu mennu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ salary domandiŋo soto, aniŋ the other civil servants, wolu jamaa bi jee, kabiriŋ n ka naa changes la, wolu bee ye a fayi le in favor of Adama Barrow. in 2016. Wolu bee ye a fo Adama Barrow le ye. But bii a jiibee, mennu ye a loŋ ko ali ye kartoo fayi against those people, i funtita naŋ ka a je ko ali la voice ɲiŋ faŋo ka naa express to reflect on our decisions 2016. Bii wolu le ka naa naŋ bii, wolu le ka sii ka dalasi miliyoŋ 2 soto saŋo kono. Mansakundaa kono, wolu le ka dalasi miliyoŋ 2 soto. Wolu lelu ka taa fo moo kiliŋo meŋ ye a loŋ ko wolu le labanta ka i daha mansakundaa kono, meŋ mu deputy speaker ti, the criminal Seedy Njie. Ɲiŋ ne ye a saabu ko Gambia diŋolu ɲaŋ na kamfaŋolu ɲininkaa kuu ke la. I be Adama Barrow le faasaa kaŋ baŋ, i be NPP la baŋ? Ali ŋa sii baŋ, ŋa n faŋo miira baŋ, ŋa a jiibee ntolu be taama kaŋ ɲaadii le. Ɲiŋ maŋ ke solutionoo ti. Ɲiŋ maŋ ke solutionoo ti. I ye a loŋ janniŋ ɲinnu bi naa la ɲiŋ mansakundaa kono, tooɲaa ŋa a loŋ ko mansakundaa maŋ fiscal discipline soto. Mansakundaa ka kodoo spend ne a diyaata i ye ɲaameŋ without considering what is going to be the repercussion in the future. Wolu bee, ŋa wo loŋ ne ko wolu bee ti jee. We also knew very well that Adama Barrow la mansakundaa is a corrupt government. Wo is very clear. Ŋa wo bee loŋ ne, but n maŋ meŋ loŋ ko i la desire for more corruption, a be taa la le ka sele santo. Bii, ŋa a loŋ ko ɲiŋ APRC la ɲiŋ kuncuŋkuluŋolu mennu naata Adama Barrow bala, ŋa a loŋ ko bii, wolu lafita le ye sanji kiliŋo, sanji fuloo ɲiŋ meŋ sii, i be ɲiŋ wo baluu koleyaa ɲiŋ meŋ kono, i ye a bee kafu ɲoo kaŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ doolu be taama la, komeŋ ko Fabakary Tombong Jatta be ɲaameŋ, niŋ a be taama la, a be taa dulaa wo dulaa to, n na bankoo tooyaa la, n na bankoo ka kodoo meŋ dii a la puru a ye taama ka taa ka Gambia represent jee. A wuluudiŋo meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara mansakundaa dookuwo la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara dookuu la dulaa to mansakundaa kono, a ka wo le sika a niŋ a ka taa ɲoo la, a ka a register komeŋ ko a niŋ wo le taata ɲoo la. Per diemoo meŋ ka dii Fabakary Tombong Jatta la, wo per diemoo le ka dii a wuluudiŋo la. Ɲinnu bee la family, ɲinnu bee la wuluuɲoolu, ɲinnu bee la saama le dedaa kaŋ, i maŋ keeyaa feŋ na Gambia koteke, baawo itolu, i la jamaanoo banta le. Anduŋ i be nuŋ jee waatoo meŋ na, wo dumoo meŋ ye a loŋ ko jamaanoo be i buloo kono, i ye a bee tiɲaa le, i ye a bee tiɲaa le, i maŋ Gambia keeyaa, woto saayiŋ ɲinnu te keeyaa la koteke. Saayiŋ ɲinnu te keeyaa la koteke. Niŋ i ye a miira i ko Seedy Njie, the last person to adhere to the voices of the Gambian people, will be today one of the powerful men in the Gambia, will be today enjoying the fruits of ntolu ŋa meŋ dookuu in 2016. Nobody would have believed that. But a bee ka meŋ yitandi n na, wo le mu ntolu Gambia diŋolu ŋa n na politikoo faham ɲaadii la. Ntolu Gambia diŋolu, n na bankoo ŋa a faham ɲaadii la, anduŋ n lafita n na bankoo fanaŋ a ye taa ɲaadii la. Ite ye a loŋ, misaali fee, nte ŋa a loŋ ɲaameŋ, ite ye a loŋ wo ɲaama ko ɲiŋ maŋ ke moo kaatariŋ ti, ɲiŋ maŋ ke moo kende ti meŋ ye a loŋ ko a bi naa la Gambia ka dookuwo ke Gambia diŋolu la saama kaŋ. Nte niŋ ite te soŋ na wo ye ke. Niŋ appointmentoo ɲiŋ a keta, n be a je la le ko kuu le be ke la, bari wo appointmentoo ɲiŋ be riskeŋ na le, a be funti la banta le a ye muruŋ. Wo le ɲiŋ ti ko n maŋ a fo ŋa jooraŋ sika, bari n si funti banta ka n na balambaa yitandi appointmentoo la. Wo maŋ la banku diyaa le ti. Bari ntolu ŋa wolu bee bula jee le, anduŋ saayiŋ a fele, immorality ɲiŋ, a fele a be sele kaŋ ne, a be grow kaŋ ne, a be grow kaŋ ne, ko n ka a fo ɲaameŋ, immorality ate mu laadaa le ti, seleŋ seleŋ daŋo loŋ. Jii kanta ye a bee le komeŋ ko seleŋ seleŋ daŋo be ɲaameŋ. I ka duŋ a kono ɲaameŋ, i ka hamoo soto puru ye seleŋ seleŋ daŋo la santo wo le ɲaama. To a point, i ye futa jee i la immorality ka daŋ daamiŋ to. Ko wo tumoo le waatoo ti, waatoo meŋ ye a loŋ ko Ala la dookuwo ka naa jee le to. A ka kuu baa baŋ wo tayimoo la, wo le a saabu Ala ka faamoo dii moo ye, Ala ka kacaa kono. Waati wo waati, a ko Ala muka kundiŋo baŋ. Ala ka kuu baa le baŋ. Kuwo, ntolu hadamadiŋolu ŋa a muta n sondomoo la ɲaameŋ, aniŋ ŋa n sisoo faa la ɲaameŋ, komeŋ ko ntolu kay maŋ ɲoŋ soto. Waatoo meŋ ye a loŋ ko a be diyaariŋ buloo kono, fo n ko bii le mu kontolu ti, wo tumoo le mu Ala ka a baŋ. I be a je la ko moolu si kaawaa, baawo Ala mu kaawaa mansoo le ti. Moolu si kaawaa. Bari n na ɲiŋ budgetoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a naata, puru Gambia diŋolu ŋa n faŋolu ɲininkaa baŋ. Gambia la dipitee buŋo kono, muŋ ne be keeriŋ jee? Momodou Sabally ko jee mu crime scene ne ti. And I wouldn't agree more on that. Jee mu crime scene ne ti. Because muŋ ne ye jee ke crime scene ti? We have criminals mennu ye a loŋ ko wolu le mu speaker niŋ deputy speaker ti. We have the majority leader meŋ ye a loŋ ko he is also supporting that criminal activity. Woto Gambia la dipitee buŋo keta crime scene ti. And to judge or to put it to the Gambians that depiteelu mennu ye a loŋ ko i be depite buŋo kono, jumaalu le be a kono mennu ye Gambia kanu bii? Ntolu la depiteelu mennu ye a loŋ ko i be depite buŋo kono, regardless of whichever political party, i ka boti naŋ daameŋ to, jumaalu le be a kono mennu ye a loŋ ko i ye Gambia la problemoo understand and they are ready to battle that problem, ka a je ko Gambia diŋolu ye daa naŋ, i ye baluu ɲimmaa soto? Now let's go to the parliament, ŋa a jiibee, kabiriŋ ɲiŋ nonsense budget o ɲiŋ a naata, the proposed budget, kabiriŋ a naata, ali ye depiteelu je le mennu ye a loŋ ko i loota, i ko ɲiŋ budget o a ɲaŋ na ka taa le. I ye depiteelu je le mennu ye a loŋ ko i loota, i ko ɲiŋ budget o a ɲaŋ na ka pass le pour mansakundaa ye dookuwo ke noo. Ɲiŋ budget o meŋ ye a loŋ ko a naata, ali ye depiteelu je le mennu ye a loŋ ko i loota, i kalita, i dankata, i ka depiteelu daani pour i bee ye soŋ ɲiŋ budget o ɲiŋ na. A naata ɲaameŋ, minista ye a samba naŋ ɲaameŋ, i ye a pass wo ɲaama, i ye wo kodoo ɲiŋ bee taa, i ye a dii itolu la. Fabakary Tombong Jatta, wo la allocation olu pains me a lot. Seedy Njie la allocation olu mennu be jee pains me a lot. Because we have to, n se forgive noo le, but we should never forget what happened in the Gambia. That state of emergency kabiriŋ i ka a put into effect in the Gambia 2016, Fabakary Tombong Jatta was the speaker. So Fabakary Tombong Jatta was ready to die for Jammeh than Adama Barrow becoming the president of the Gambia in 2016. Fabakary Tombong Jatta was ready to create civil war in the Gambia than allowing Adama Barrow to be sworn in as the president of the Gambia. Seedy Njie, nte diyaamu la wo la because he was the last minister, the last executive, apart from Jammeh, meŋ ye a loŋ ko ate le labanta Jammeh la mansakundaa kono. Ali ye a loŋ ne ko wo bee maŋ suŋ feŋ na fo Seedy Njie la desire for power, Seedy Njie la desire for kodoo. Wo le ye Seedy Njie sii wo jooyiŋo to. Niŋ a ye a tara nuŋ ko Gambia taata fo moo bee desire-ta waatoo meŋ na. Niŋ moo loŋ meŋ sondomoo be a faŋo bala, a ye Gambia kanu, a te soŋ na nuŋ ka wo palaasoo ɲiŋ muta wo time. Hani niŋ a ye a muta fanaŋ, ɲiŋ kamma la komu n ka a silanta le, ko i ka meŋ fo ɲiŋ as excuses. A bi taa niŋ hakiloo la, kuma doolu fota, wolu doolu te fo la. But a maŋ regret, i maŋ a je le kabiriŋ a taata, Adama Barrow naata, a murunta naŋ wo kaŋ, because i be Adama Barrow study kaŋ ne when they were outside the Gambia. I be a study kaŋ ne, the time they realized that this guy is a puppet, wo le ye a saabu i naata i murunta a kaŋ naŋ, then UDP la moolu bota mansakundaa kono already. Now they all understood that the road is now clear for them to come and play their sycophancy roles. Wo le ye a saabu i bee murunta naŋ kiliŋ kiliŋ, i maŋ a je le i naata. So Adama Barrow la mansakundaa, Gambia te taa la noo ɲaato. And there is something that experts olu be meŋ predict kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko 2023, 2024, konkoo la alibalaa si jii noo Gambia bankoo kaŋ. 2023, 2024, konkoo la alibalaa si jii noo Gambia bankoo kaŋ. Now, let's ask ourselves, niŋ wo konkoo la wo alibalaa ɲiŋ naata, muŋ plan ne be keriŋ? What are the strategies mansakundaa ye mennu londi ko muŋ ko i be wolu le ke la? Baawo a fele mansakundaa fele wo siita le, ntolu samaa dookuulaalu. Mansakundaa fele be ɲiŋ taamantaamawo la. Bari i maŋ a je la a be ntolu samaa dookuulaalu neŋ kaŋ. A ko ŋa wura ŋa taa dookuwo la. Ŋa wura ŋa taa dookuwo la, wo le be konkoo bayi la. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu tooɲaa ti. Bari kumoo ɲiŋ, a fota naŋ ɲaadii le, aniŋ condition olu be ɲaameŋ, ŋa wo fanaŋ jiibee. Ite ka tarakitoolu taa moolu buloo kono, i ka faloolu dii i la. I ka tarakitoo taa moolu buloo kono, i ka suwolu dii i la. Suwolu niŋ faloolu, wolu le be ke la Gambia la makati bayiraŋo ti baŋ, ka a je ko ka konkoo bondi Gambia bankoo kaŋ? We ask ourselves this question. I ka tarakitoo taa moolu buloo kono, i ka faloo dii i la. I ka tarakitoo taa, i ka suwoo dii i la. Suwolu niŋ faloolu, subsistence farming, wo le be ntolu la makatoo bayi la baŋ, ka a je ko ka konkoo bayi, puru ntolu fanaŋ ka a je ko n ka feŋ wo feŋ domo. Wo, like, wo ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a bee ka dookuu Gambia bankoo le kaŋ. A be ke noo la le baŋ? Bari ɲiŋ ne mu filibantee kumoo ti Adama Barrow ka meŋ fo Gambia diŋolu ye. Mbuka m miira kooma munelu tambita. Jambandoo, m bota wolu la problemoo kono jaŋ teŋ. Samaa dookuulaalu maŋ jambandoo soto noo. Eventually, a fele i la products olu fele, a bee le poota. Samaa dookuulaalu la products olu bee le poota. Tiyoo maŋ soto a ɲaama ko a ɲaŋ na ka soto ɲaameŋ. Ɲoolu maŋ soto a ɲaama ko a ɲaŋ na ka soto ɲaameŋ. Tubaabu ɲoolu maŋ soto komo ko a ɲaŋ na ka soto ɲaameŋ. Wolu bee partly i be jambandoo la problemoo le ɲiŋ ne blame la jee, because the farmers couldn't have access to fertilizers. Ka a je ko muŋ ko i ye i la soto feŋolu ɲiŋ, i ye possibility ɲiŋ ka a siyandi a ye siyaa. Wolu bee maŋ soto noo. Bari a fele a taata meet the farmers store la, or meet the people store. A be n na samaa dookuulaalu neŋ na. A be promise le ke la jee mennu ye a loŋ ko i te taa la. A be faniyaalu fo la jee mennu ye a loŋ ko i maŋ ke kuu tooɲaa ti. M bee be siiriŋ and we are all okay with it. And shockingly, i ka Gambia diŋolu je ka bula Adama Barrow noo kaŋ hani saayiŋ. Gambia diŋolu be bula kaŋ Adama Barrow noo kaŋ hani saayiŋ. Hani Basse saayiŋ, moolu be bo kaŋ a to domandiŋ domandiŋ because of itolu la jeeroo to, ɲiŋ bridgeoo le mu problemoo ti. Bridgeoo le mu problemoo ti. Apart from the bridge, i ka i joorandi kodoo la bridgeoo ɲiŋ meŋ na puru i ye cross. Bridgeoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ sii. African leaders ka projectolu samba naŋ, i ye a loo banku diŋolu ye, banku diŋolu faŋolu la kodoo la. I ka lafi i ka wo serviceoo ɲiŋ joo. Serviceoo doolu si joo noo le, bari meŋ be ko bridgeoo ka cross, i ka wo joo. Wo sensible ta ntolu faŋo ɲaa koto le baŋ? But Barrow la mansakundaa be teŋ de, they are ready to rob Gambians in all angles. And wo kodoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ka a taa bridgeoo to, wo muka taa dulaa doo, moo dantaŋ a ka tara wolu le buloo kono. Moo dantaŋ, wo kodoo bee ka daŋ wolu le buloo kono. Those are the people making use of that money, stealing from Gambian people, stealing from Gambian people. That is the nature of Adama Barrow la mansakundaa. Adama Barrow la mansakundaa be teŋ. Local government electionoo fele a ka naa. Ŋa a loŋ ko ɲiŋ Meet the People to, i ye a wuli feŋ wo feŋ kamma, a maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke local government electionoo ɲiŋ meŋ ka naa. Puru ɲiŋ kamma la, i be muŋ propaganda le ke la. Baawo a be moolu la Meet the People to faŋo la le, like, janniŋ actual local government electionoo faŋo be sii la in March. You know, we are in November. Barrow be moolu la probably possible second Meet the People to la le. Just months or maybe weeks, ka a je ko muŋ ka i planoo ɲaama janniŋ electionoo be sii la. Just mark this word. Mark it. A be muruŋ na le. Because a la ɲiŋ Meet the Peoples a maŋ ke feŋ ti fo ka a je ko ka funtiŋ ka a jiibee Gambiyanolu la kamfaa daa be ɲaadii le. Bataa meŋ be ke kaŋ bankoo kaŋ, moo bee le ŋa a loŋ kewo. Bataa meŋ be ke kaŋ Gambiya bankoo kaŋ. I ye suuɲaaroolu mennu ke Gambiya bankoo kaŋ, kodoolu mennu tiɲaata, kuwolu diyaamuta, i funtita banta. Moolu la kamfaa be ɲaadii le wo kuwolu to? Ɲiŋ deenaanoolu mennu bee faata naŋ de, ɲiŋ 83 babies mennu ye a loŋ ko Adama Barrow and Doctor Ahmed Samateh slaughtered and murdered them. Moolu la kamfaa be ɲaadii le wo deenaanoolu la kara la? Audit report meŋ funtita ko muŋ ko government was unable to explain billions of Gambian dalasis. Moolu la kamfaa daa be wo reportsolu, you know, to ɲaadii le? Ɲiŋ ne ye a saabu ŋa funtita ka a la popularity ɲiŋ ka a test. But Barrow maŋ funtiŋ ka a je ko muŋ ko to go and consolidate the Gambian farmers, to interact with the Gambian farmers, ka a jiibee i la problemsolu be ɲaadii le, and the government la actual plan ka a je ko i be farmersolu la problemolu tackle la ɲaadii le. The higher cost of living be ɲaameŋ bankoo kaŋ. Government ka funtiŋ ka moolu ɲininkaa how are they dealing with it, and government na policy be ɲaadii le, i be wolu tackle la ɲaadii le. Wolu maŋ ke kuu ti mennu ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ wulindi ka i samba Meet the People's Tour la. Meet the People's Tour Gambia becomes a fashion show whereby moolu ye taa mennu ye a loŋ ko they see themselves important in the political cycle, ka taa ka funtiŋ crowd kono to say whatever they want to say without any consensus. I ye funtiŋ, they can say whatever they want to say. This is the nature. N na bankoo la situationo be teŋ. Wo le niŋ n ka sii n ka n faŋo neenee, ntolu fondinkee toolu, n ka n faŋolu neenee ko diyaamoo le be siyaariŋ bankoo kaŋ, wo le ye a saabu dookuwo maŋ tara ke kaŋ noo. Moolu la silakaŋ diyaamoo. Wo niŋ government, moolu ka kodoo meŋ dii i la, itolu la policy be ɲaameŋ, wolu ye ɲoo soto muŋ ne la? Wolu ye ɲoo soto muŋ ne la? Silakankoolu be i la diyaamoo la. Ready buntonkoolu be i la diyaamoo la. Wo niŋ mansakundaa, ntolu ka million, billion meŋ dii mansakundaa la puru i ye dookuwo ke, i ye ɲoo soto muŋ ne la? Ali ŋa n faŋo ɲininkaa, niŋ Barrow ka funti, a ka ɲiŋ fali kumoolu fo n ye, ko diyaamoo le be siyaariŋ, wo le ye a saabu dookuwo buka ke noo. Ali a faŋo ɲininkaa. Kodoo meŋ ka dii a la duŋ, wo ka taa muntolu to? Kodoolu mennu ka dii a la, Gambia la bankoo la kodoo, aniŋ i ka kodoolu mennu donto Gambia bankoo tooyaa la, wolu ka taa muntolu to? Where are the monies? Where are the monies? Local government election, wo fanaŋ be kuu le fanaŋ tandi la Gambia la. N be karitoo fayi la Adama Barrow ye ne baŋ, fo i te karitee fayi la? Baawo kunoo niŋ i lafita ka a weak, a dampaŋolu i ka wolu le kati. Bari kunoo niŋ i ye a bula i maŋ a dampaŋo kati, kunoo a ka taa le de. A ka taa le. Haa, a ka taa le. A ka taa le. N na bankoo la saama, niŋ n lafita wo la, ali ŋa ɲaatonkoolu tomboŋ baŋ, mennu ye a loŋ ko i ye jikoo soto, wolu kummaata Afrika. Ɲaatonkoo niŋ a maŋ jikoo soto, ɲaatonkoo niŋ a maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko is corruption free or corrupt free, bankoo le ka toora. Bankoo le ka bataa. Baawo ntolu ka executive power, n ka wo le dii n na mansa la, power n ka semboo meŋ dii a la, semboo ka wara. Wo ka a saabu hani kuu kuruŋo niŋ a keta, i ka i siŋo loo nuŋ a kaŋ a ye watiŋ a ye a tara i maŋ luwaa tiɲaa. Woto ɲaatonkoolu la tomboŋo le beteyaata. Ali ŋa ɲaatonka kendoolu tomboŋ baŋ, n be a kumaasee la ɲiŋ local government election o meŋ ye a loŋ ko a ka naa naŋ. West Coast nkoolu m maŋ a miira itolu be mistake o ke la, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a ye Adama Barrow la naafulo le duŋ, hani siiɲaa kiliŋ a la life kono. From 2017, kabiriŋ a niŋ UDP kuyaata. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a be looriŋ Adama Barrow le kooma, m maŋ a miira Brikama-nkoolu West Coast, m maŋ a miira wolu be mistake o ke la ka i la kartee dii wo la. A be moolu soto la. Adama Barrow, a be moolu soto la West Coast, minnu ye a loŋ ko alifaa kumbandiŋolu lelu mu i ti, minnu ye a loŋ ko keebaalu lelu mu i ti, n jiki te i la n na society kono. I be kodoo dii la i la, i be duŋ na i kaŋ, i be bankoo taa la, i be attempt la puru ka bankoo waafi, ɲiŋ kamma la i ye kodondiŋo meŋ dii itolu la, kodoo meŋ ye a loŋ ko a be taa la kari saba dammaa la a ye baŋ. 5 years suffer. 5 years i tara bataa kaŋ suffering. Kari saba i ye kodoo dii i la rek, i ye a ke maanoo niŋ tuloo niŋ fenkoo ti, a ye baŋ. I ye naa bankoo bula sanji luulu bataa kono, moolu ye wuuroo meŋ ke. Gambia ŋa wuuroo meŋ ke ɲiŋ 2016 aniŋ 2021 teema. Niŋ n ko m be wo wuuroo ke la kotenke, n bee be faa la le, konkoo be n faa la le. Bari ali a jiibee kuwolu ka taa ɲaamiŋ, kuwolu ka taa kooma le, feŋ buka taa ɲaato. Kuu te keriŋ meŋ ka taa ɲaato. Kuu te keriŋ meŋ ka taa ɲaato, baawo niŋ feŋ wo feŋ seleta, wo naata jii la, i be a fo la le ko a loota le, a seleta, a danta daameŋ to, a loota wo le to, bari wo naata jii la kotenke. Bari i maŋ a je la a ye faniyaa dati, Adama Barrow fele a ye propaganda dati. Deception. Ko duuliinoo ye wo daa jindi la. Duuliinoo daa jiita Gambia bankoo muntolu to? Duuliinoo jiita Gambia bankoo muntolu to? Anduŋ ali loota n na samaa dookuulaalu le ɲaato n na santolu to. A ko i ye duuliinoo daa jindi le. Duuliinoo jiita Gambia muntolu to? Anduŋ niŋ a jiita fanaŋ, jelu le bota jee? And how long is that gonna last? Because the government is willing to steal from every single sector in the Gambia, including from the businessmen. Kodoo niŋ i ka wo taa businessmanolu buloo kono, businessmanolu ka a je le komeŋ ko wo kodoo itolu ɲaŋ na ka wo recover le, puru i la business o ɲiŋ a ye tenteŋ noo. Duuliinoo daa jiita muntolu to Gambia? But he can go and stand at the podium, lie to the Gambian people, our parents, deceiving them. Deceiving them. Meŋ ɲaŋ na ka ke, wolu lelu ye ke baŋ, bankoo ye taa noo ɲaato. But ntolu la Gambia, we guarded people mennu ye a loŋ ko wolu ka i faŋo je la as celebrity ministers and celebrity civil servants, just because they are recognized as loyal servants to the president, the zoo president. They don't have any other thing to do than to be accorded as ministers. To them, being accorded as a minister, wo le mu feŋo bee ti. Fondinkeelu Gambia, dookuwo be n buloo kono de, dookuu baa. Baawo Adama Barrow hani niŋ a wulinta ɲiŋ mansayaa la, a ye joloolu mennu bee taa, a ye tiɲaaroolu mennu bee ke, a ye n na social cohesion o ɲiŋ meŋ bee tiɲaa, baawo a ye n divide le, you know, along tribal lines, along regional lines. A ye wo bee tiɲaa le n na aadoolu to. Fondinkeelu, ali ŋa wuli baŋ, ŋa n na bankoo taa. Ali ŋa wuli baŋ, ŋa politikoo, ŋa duŋ jee baŋ, ŋa a jiibee ko politikoo meŋ ye a loŋ ko i be feŋolu le dii kaŋ moolu la, ɲiŋ kamma la i ye i la kartee soto, ali ŋa wo bondi baŋ. Ntolu fondinkeelu le se wo ke noo. Keebaalu wolu taata le, anduŋ jamaa be jee mennu ye a loŋ ko i be Barrow noo kaŋ, wolu fisaalita le. Ali maŋ Ala ye a tuɲa, bari wolu fisaalita le. Wolu te tooɲaa je la koteke. Wolu te tooɲaa je la koteke. N na baatiroo fele, a ye n jamfaa le, 5% ne be n na mobile bala, Badibunkoolu la, Badibunka mobile be n buloo kono, a fele 5% le be jee. N be programme o kuntu la naŋ jaŋ ne. Wulaaroo n be a kata la le, ŋa naa naŋ fo n bi naa la noo le baŋ. 5% ne be jee, a bi naa faa la n buloo kono jaŋ ne, janniŋ n ka programme o ɲiŋ faŋo taa ka a baŋ. Bari n se moo bee kontoŋ, atolu mennu ye a loŋ ko ali be jiiberoo la, please, ali ɲiŋ programme o share. And I would like to come back jaŋ wulaaroo ka a je ko ŋa ɲiŋ programoo ɲiŋ ŋa a continue. Kuwolu meŋ be ke kaŋ Gambia, a ye silaŋo sii baake. A ye silaŋo sii baake. Expertsolu la predictionolu, a ye silaŋo sii baake 2023, 2024. A be koleyaa la Gambia bankoo kaŋ baake. So hani minnu ye a loŋ ko atolu le be diaspora jaŋ, ali paree. Haa, ali paree. Feŋolu daa be skyrocket la santo. Baluwo be koleyaa la. Haa, suuɲaaroo be siyaa la. Haa, bandiyaa be siyaa la. Baawo niŋ feŋolu daa koleyaata, feŋ doo le ka taa holiday la, bari konoo buka taa holiday la. Konoo buka taa holiday la. Hani Jawara la time, Jawara la time be diyaariŋ ɲaameŋ, konoo nene maŋ taa holiday la hani wo time. Sako saayiŋ. Woto ali abaraka baake, ŋa ali bee kontoŋ kiliŋ kiliŋ ali too la, atolu mennu ye a loŋ ko ali be jiibeeroo la. Moro Kamara, abaraka baake, Omar Fati, Maron Lamin, abaraka baake, Zolan Manjang, abaraka, Omar Fati, ali abaraka baake. Thank you. Thanks everybody. Thanks everybody. Ali abaraka, ali abaraka. Assalamu alaikum.